Education EM Richard Dogby Lapen Education Department at Tumpen Daytor Higher Secondary School Girl Hostel Kang Pupon. Longri senar keso kacalang Japan CM Dr. Tuliram Ronghang apan kerap kacuhang. Ingkoy raisi borjan epichelsia bitung atum robining Japan Assam rifle along kacapalong dun tekapot karchodam. Apramsi notice Karbi life kilang arado anpan kardom pajiriklo. Nili Abirta than bang phi sami merlin indi katharpi. Tadi pini frame jam Abirta ang tonpen arjiponik tha. Education EM Richard Dogby Lapen Education Department at Tumpen Daytor Higher Secondary School Girl Hostel Kang Pupon. Pinanipay Sir Kebarni Lakaing Koira Truck Duarbagori Constituency Kiparlo Daytor Higher Secondary School Girls Hostel Education EM Richard Dogby Aridengpen Kang Pupon. Bangsolong man kidopen gachitong dun lake Duarbagori EM Education EM Richard Dogby VDC Chairman Dolamara Municipal Board Chairman Daytor Municipal Board Chairman Lapen Ongdung BJP along Cherabdun atum chitong dun. Bangso Girls Hostel Kang Pupon lake Daytor Higher Secondary School along ka Charlie Osumar Pai nang kebat pigajok. Lapen Heloving pen ka Charlie students kedam ke bangka siksak doko ka joksi Daytor Higher Secondary School Girls Hostel Kim Batang Ponce Pin Education EM Richard Dogby Arideng pen ing Pupon lo. Bangso along Daytor Government ME School along an sitame chihum ridam. 400 bedded girl hostel Daytor along pini tum officially pen Pupon lo. So kang pulong kiwang nai ke itum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang si wan lanji polo sta melang lu kapre ka kam do open joksin ni wang to so lo got si itum IS pen joint secretary by do open dak DPO tumdu konsing Ronghang penchen lo si dak abang kenon 100 student ke avelang bang thong kep vedla non ko girls school si dak ningve pen ke dak si do pola to la pen wardens ami dak high school pen si palang pan bombo la pen overall ke so KGBV girl hostel ke type 4 ke non dak Daytor det poli kapre long tadu non nason si paring 3 fan kempon po mane inaugurate fan si nitum kam kempon bom non likta ke non Devi school long stame last Devi school long bang hola daktame piningang bong daktame chun pon po ate sala so gar hostel ke complete et luma complete lo pulo a contractor bang ke klempon po ui phoi nang nang ason si thekpon long lo stame nitum ahin pen ke Pupon ang year po si Pupon ang kokpon laso bangke. Kajiranga pen Robelson Rongpi report Nordic Karbi. Tang tenuna dun thua Abirta arjoik tha. Ingkoy raisi borjan epichelsia bitung atum robining Japan Assam rifle along kachapalong dun tekapot karchodam. Lakaing koy raisi borjan constituency ke parlo HDP number hini kanya bearong along borjan epichelsia bitung atum robining Japan kartodam. Pai narke pai chek lornikang sam por 5 po raminit thong ke por malom HDP number hini kanya bearong along epichelsi borjan committee bitung atum chelangsi non hejong Assam rifle mate defense abo rengalong robining ti chepalong dunsi Karbi anglong radapan nongmi ke banpi son se epichelsi borjan committee atumta kartodam labangso kartu ajay mekalong alohi kachitong dun lake Samson Teron law secretary mate BCC Bokajam Central Committee maipu lapen riso kiling borjan epichelsi maipu mensing timong borjan epichelsi secretary anpar ta epichelsi along ari sang hotuman chitong dun lapen lapu Samson Teron avideng pen Karbi puho pen robining Japan karcho pangcheng ponlo adun tu riso kiling borjan epichelsi maipu pen ta Karbi poho archo dunlo lapen ke hai Teron sangho pen stami robining Japan kachoro pajirlo lapen hirjumi tame hangponlo
son si nonove kimia tum sidame ili tum Karbi atum ke defense nat ke phai jumpik anlang lasi nona bangke ili tum phan achili nangwan pilo lasi la Karbi anglong Thomas Council aboreng ke cholang ding nanilo state aboreng mate central aboreng ta bor itu nang po non ovi kimia tum ta ili tum bor ilo polotang te arnisi chununji lapena rakia hor mo bang choche de nangji son sila pu robining tipen sida me lam cepak lang pon ke nili sida me ningkan please oselo labang so aboreng along cepaduk dun aprang si ke nili ke an kitun si chongda dun bom pusialang lia hinpen lam cepak lang pon lo adun thualang li ke 2018 pen sila bang solong chongda dun bom pen nursing assistant first anong e chepalong dun lo robining ti asar buramen dhaning ti asar piamen kareng teron son si number hini kanya be gb borsing be sita me kachoro pajir lola pen arar tumanta ningarong chipi bonlo pardon dong si defend nat ninghang pulutang te laki rak keceng si ke lalo raki hormo bang rem reda nang po napen kiun e bang ke majuk tawi ini rong juret telak mate lai defend na tami posa khorot repin pen tami lata long un nili tami sky sita khorot delo napen ninghang pulutang te min ke running bang sipaun veg ningi running halo running medical or written exam natin ta pen bang ke sipaun veg ningi naro written running le un data me written on fail det aku written le pass det kami medical long ka unfit det iti masih lai bang maintain nangki lapen mancam ni penesa ini ladak nili tom nang ka humri lake borjan 21 nong borjan constituency lo lapen arong ke number 2 kanya be arong si Abirta ke me lo ili tom kado ka be phan ke athima ladak nili kachinia teng lapen ada ground report nili ke bang pena ka humri teng me kachinia teng ke peningan 73 years lo running de council aboreng buke inut tabi daki 0% lo la anang bong benta la so arong araratum anhing chipi bibe pin pen kabor idun pen not inut an ke defense na itum long dun Assam Rifle de Assam Rifle non Asia training dolang pusi pu ciklo jon thom an alangli Dimapur long si tempon po la si labang ke arjulong lok pen ningarong piglo athima la son ituma crisis ahut non ilitum langnam lo prongte borjan ke itum ka backward a zone mo dake so arong an tin ilitum including ilitum arong an tame non anda boreng puthege che thanjok lo la si la son alangli pen non robining ti bulo alangli men la si alangli pen isi ladak arara phanchot kalilo Karbi anglong arara phansi isi Abirta ke me ke wan pilo la pen itum bor ilote un puisia challenge lo posnili hin pen ke than kang tung ba ka pachini kang tung apen nomor hinia bang kalahen lo non alangli la bangso arong punang kokbo alangli inut defense na dodon lo apen muke bang jilang stame itum a successor mate di next apurun aphan alangli ke claim mission bana jog itum obeki mitum chali dun po number 2 confident bang apen number 3 bang kalahen lo alangli mehta ipil lo ilitum defense jong situm police tame Indian army tame BSF tame ba battalion tame di ile tum number 1 a priority ki pinai bangke itum practice un hi ok et pran ki fit je phan एकदम chepa me senje phan ke exercise claim unang po la pen rakki hormu bangke rimre det nang ji masalang li pen bang eli tum phan thano asi rakki kirim pen obe kimi tum kana hok thek tum kar bang long non di pu malom dagle tum borjan area lomanda klangun bom non ta drass ke chopen lake tum methang okpran pandak pahenu lapen student atum life tame pa spol po lapen kapre ka tum maname chejaria Karbi anglong borjan pen Amar Singh be report Northeast Karbi Light tang tenuna don thua Abirta arjoik tha Longri senar ke sokochalang je phan CM Dr. Pilram Ronghang aphan kerap kachohang Mijang Karbi anglong Rongkhang constituency ke parlo Hongkram rong phardu hui dia rongmekar Rajiv Senar la pen Lolita Bepia supo akibisi Longri Senar aphan ke sokochalang je phan Karbi anglong Thomas Council CM Dr. Pilram Ronghang aphan kerap kachohang Labangso Longri Senar arta ningkan troksi la pen ingdeng hini Charlie Bomlo
kedam tang ningkan hinia prang i humabai ke patong pena joksi labang so longri senar lapuson ke so kachi purthu pusi apia po pen pherang ke thengno nanchi thandu labang so longri senar ke so kachi long hojai HAMMS hospital je ponsi ke so chilang dam bomlo bonta hojai HAMMS hospital pena bangke un e pusi refer na bidun detsi Guwahati surgeon hospital si chiponang ji pusi ke so ke phove ka pia po phan nang thandu lasi Guwahati ka chipon je phan tangka ka dure ajo ke so ke phove ka pia potum Karbi Anglong Termas Council ka cari tim Karbi Anglong local MSC ke hai long bison be la pen Karbi Anglong Termas Council CM ke hai Dr. Pilam Rong hang phan stame ke so ka chalang je phan nang ravek nang ji pusi ka chiru ka charnak mate mekri meklang pen chuni ripadi krim lo labang so longri snar ke so ke menang je phan apia potum bangke hem ke pangreng bi wo phak chainong longle chi jor lablo lasi nona bang ki ke jornang jalong le phelangan ta avidetlo lasi Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Pilam Rong hang phansi longri snar ke so nang chilang long je phan ke towar chulang ninglo kerap ke pajar nang je dim lake Lolita BP account number 3346128570 niliso keso ke la hello mane ningkan hini aprang accident lo manona bangke chiklu jon thong prang bangke nang supi daloma ke chilang neng anta chilang lo ham hospital penta chilang olo mat un edalo dak penang rifar lo Guwahati chipono pulo lasi tuliram rong hanga phanta ka chuningri lo la pen si tum hanta nili phanang rap tha pulo nili chilang ikhe dalo mane abia phak avon da chiyor phak lo long li phelang na chopado iglab lo mani like nona botor ke chilang ikhe dalo la nili phanang kan honang ka jinsu penra nili phanang lang thatuliram sa nang ra vek neng sa na long bison be si tami nili phanang ra vek neng sa nang na hok si tami nili cholong ikhe dalo nili su chilang ikhe dalo jo mane nili tumke ajugang ani bang ta mekri meklang dan sikai ta ke dolo sa mani li phan tuliram rong hang nang ra vek neng sa ni li phan ke na hang ku vek neng sa mane o so bang ke longri sena nili rong ke hongkram ke nili phan nili sung ik pik lo mani li ta ko so na ma ka chilai nga phan ta nili ta long ke dal sa amane so ke nang luk son pi pen po bon ti san ni so tan ni ki so pin so inun vet na ni ke chelang na thek te lo sa ni li pa nang ra vek ni sa ni li chelang thek te pu sa tu li ram rong hang nang li pa ni nang ra vek nang Nijang Karbi Anglong bothat lang so hong krampen long ki rong pi report Northeast Karbi Live tang depeni prime time Abirta la puan se kang tonik lo kadu kabi phanta kurwang thu la pen to me thak me